Moni ndine Jack. Ndiye nkhani yake ya lero ndiyofunika tikambirane. Apolisi aku Mzuzu anachita reach out anandipempha kuti ndipange video iyi. Chifukwa cha zimene zakhala zikuchitika ku Mzuzu zaiti zokhala ngati zodandaulitsa, zokhumudwitsa. Nde nkhani zake zikutere. Bambo uyu dzina lake Justin Kasambala wa zaka 83. Akuti amakhala ku Mzuzuko amagwira ntchito ngati gadi pa chalichi cha CCP kumene koko ndi akuti kaya anali pafupi ndi malo ena ake anali ndi mizimbe inali ya agogo ndi achito ndi agogo fali zaka 83 nde akuti kumakonda opita anawo amakafuna mizimbe ndi wacha magairana acha mizimbe anakhala kumapitako makamaka ana ena 4 ochoka zaka 6 kufikira zaka 9 anawo tsiku lilonse amapitako amakatenga mabwerako ndi mizimbe kufikira mu 2024 pamene mmodzi mwa anawo anauza mayi yake kunena kuti kumene koko sukuti akumakangotenga mizimbe anaja kumagwiriridwa ndi agogo mpamene amayi aja anazatutumuka kuwafunsa ana enawo sonkuulula kuti ndi zomwe ndizimatani zikumapangika akuti mama uliwonse anaja akamapita ku skulu amapita umeneko apanga zawonso madzulo a Justin asanapiteso kuntchito amapangaso zomwezo akuti amachita ku zimadabwisa kuti siku lilonse mamawa ndi madzulo asanapite kuntchito. Panalinso mwana wina wa namba 5 amene amampangaso chiwembu chimodzimodzi chifukwa chimenecho ndi chiwembu chimenecho ndi nkhaza kumeneko ndikugwiririra munthu wankulu sagona ni mwana ndi mulandu akuti a Justiniwo ataululidwa ndi anawo athawa apolisi anawasakasaka anagwira mu 2025 adapita ku msonkhano wa ndale kumene anakawagwirira anazengedwa mulandu anapezeka olakwa ndipo apangidwa sentence to zaka 18 mu prison anapasa 18 years chifukwa cha chiwembu amapanga follower ndi anapasa zaka zina zophatikizirapo zitatu chifukwa cha chiwembu amapanga mwana wina wa namba 5 aseva nthawi imodzi ndepa lino winaso nkhani yake siyokhayo ku Mzuzu komweko gogo wina wa zaka 85 akuti dzina lake Benson Benson amampanga chipongwe mwana wawo mdzukulu wawo wa zaka 11 anamugwiririra mpaka na amayi yake a mwanayo ndi amene anamuona kuti mwanayo sakuoneka bwinobwino atamufunsa anapeza kuti wavulala anaulula anapezeka kuti chani a Benson agogo ake aja ndi amene antani amugwiririra nawonso amangidwa ndipo anapangidwa sentence to zaka 10 akuti amachonderera kuti ayi musandimange mundikhululukire ndimvere ndikisoni ndili pamitala azimayiwo ndimadyesa ndine chimodzimodzinso gogo woyamba uja akuti a Justin aja nawonso amachonderera kuti ayenda akalamba ndimvereni chisoni musakandiyike mprison nde nkhani yomwe amafuna kuti ndichite share ndi imeneyo koma osati kuthera pomwe I think pali vuto lonena kuti anthu tikuyenera kuthandizana kuthandizana mu njira yonena kuti kodi tingapange bwanji kuti mchitidwe umenewu uchepe komanso ngati community ma community osiyanasiyana tonsefe tili responsible ndi ntchito ya tonsefe kuyang'anirana zilibe kanthu kuti kandi mwana wa neighbor kandi mwana wa ndani ngati mwana ali pamalo ponena kuti inuyo mukumuona ndi ntchito yanu kuteteza moyo wa mwana uja mwana ngati auta wakatenga nzimbe ku nyumba kwa agogo awo chifukwa chani akulowa nyumba akutseka chitseko mukhoza kwagogoda kuti mwana uja ali kuti chikuchitika njani bwanji mwatseka chitseko why chifukwa agogo akulowa nyumba ndi mwana chifukwa chani ndi ntchito ya ndi udindo wa wina aliyense ngati simungathe kupita kukaneneni kwa amayi yake ngati zikukanika ukanena kwa amayi yake kaneneni ku polisi kaperekeni tipi kunena kuti nyumba ya agogo awo kuchitika zodabwitsa kwambiri mudzateteza miyoyo ya ana chifukwa papa anawa nkuwaphatu kumene kuwapha mutu imagine kunena kuti ndi ana ang'ono yesi sakuzindikira koma trauma imene yoyo ndiye mpaka nakalekale sadzakhalanso chimodzimodzi adzakhala ndi mavuto osiyanasiyana nanga matenda komanso zinthu ngati zimenezo zokuti kuonetsetsa
azigogo amene wawa ndikoyamba kupanga zinthu ngati zimenezi. Anthu ena amafunika kuwafufuza chifukwa chonena kuti zachokera pati, alimba mtima bwanji kumapanga zimenezo kwa ana aini ache, kuti afufuzidwe akoza kupezeka kuti ndi mchitidwe ndipo akhala akuchita get away with it for such a long time. He doesn't even think it's a problem. China choti tithandizane ndichoti munthu tidzimuopa, chifukwa chomwe chimachitika nchonena kuti chipongwe chomwe ana amachitidwa ndi anthu amene ali pafupi, amachitidwa ndi anthu amene akuwadziwa. Nde tikakhala otsegula maso nthawi zonse nkumaona kuti kodi mwana wangayo anali kuti amakatani, anali ndi ndani. Tiphunzire kulondoloza nthawi zonse komanso kuwachita cheke anaja kuti ali bwinobwino, behavior yawo, mchitidwe wawo uli bwinobwino ndo anomo kapena wasintha. Mwana akangosintha all of a sudden basi mwina pali vuto, timuonetsetse, timuyankhule, timfuse. Akungamba panga zokwiya za mavuvu zina zake, mwina pali vuto, timfufuze kuti chikuchitika ndi chani. Komanso mwina chifukwa chakacha sititha kuyankhula kwambiri bwinobwino ndi ana athu. Maiko akunja ndikudziwa kunena kuti ku skulu ana ang'ono amaphunzitsidwa, amauzidwa kuti munthu akakugwira chonchi ndi zolakwika ukamunenere, munthu akapanga choti ndi zolakwika ukamunenere, kuti kuwapatsa awareness kuti aziziwa kuti munthu akapanga izi ayi ndikanene. Komanso mwana adzitha kukhala utakasuka kunena kuulula zinthu kwa makolo ake, koma zimene zozo ziyambira ndi makolo kuti akasuka kuyankhula ndi mwana uja. Tiphunzire kumayankhulana, kumauza kuti izi ayi kucheza nawo. Munali kuti mmatani chachitika nchani, adzaulula, adzakakhala utakasuka adzayankhula. Komanso wina aliyense kwa ana amene anthu amene ali ang'ono ngati kuchitika china chilichonse chonena kuti sichoyenerera ndi mukudziwa kuti sichoyenerera, takasukani ngati simutha kunena ku nyumba, tapitani mumuze nesi ngati mumaona nesi wina wake, tapitani mumuze mpolisi. Apolisi aja ndi abale athu, amathandiza pamene pafunika kuthandiza. Tikanene miyoyo ya ana itetezeke. Timati anawa ndi tsogolo la mawa, atsogoleri amawa. Akhala bwanji atsogoleri ngati taavulaza ali ana, akhala bwanji atsogoleri ngati tikuavulaza ali ana. Tizikhala otsegula maso nthawi zonse, tizidziwa kuti ana athu akusewera ndi ndani, akupanga chani ndi ndani, chifukwa chani, nthawi yanji anapita penanso kungolondolozaso. Mwana alikuwa kuti basi ungonyamuka ulondola mukaone kuti mwana akutani, ungofika modzidzimudzi. Akhale ma priority athu oyambirira anawo, kunena kuti matsogolo awo adzakhale bwinobwino. I hope kuti kuli counseling yokwanira kuti anawa adzatha kutetezedwa, athe kuthandizidwa going forward, chifukwa zomwe akumana nazozo ndi zinthu zoopsa, zokhumudwitsa, zovuta kuchita navigate. Nde community tonse tichite rise. Ndipo munthu ana atsikana kaya nyamata mukamva lomphekesera, pena ana amatha kudziwa anati kuti autetu awo kuuzana chisisi kuti inetu zinandichitikira izi, basi kumasunga zizi, osasunga zizi. Kaneneni. Chifukwa amene uja ndi wachifwamba, amene akupanga zimenezo ndi wachifwamba, ndi munthu oyipa, akukuphani, akukuvulazani, kumene kuja ndikupha. Ndipo anthu amene akumakhala kumapanga zimenezo kumayang'ana mwana wanzawo ndi kumamulingalira molakwika monyasa choncho, idzakwana tsiku, idzakwana nthawi, adzakutengani, adzakumangani, mudzaona ngati tsoka. Makhalidwe amenewo asiyike, sizoona iyayi, kumeneko ndikupha. Tikhale ndi chifundo, tikhale ndi chikondi, tiathandize anawo. Ndipo tonse mu community titsegule maso kuti mchitidwe umene uthe. Anthu adzichita mantha, adzidziwa kunena kuti ndikayesera china chilichonse akandinenera, osaopa kunena. M'manyumbamo tiyeni tileke kubisa mchitidwe oyipa. Anthu ena atu amatha kumachitika zinthu zonyasa m'nyumba, koma kumaopa kuti amene akuchita zonyasayo ndi amene akutidyetsa pakhomo pano, ndipo wopa kunena kuti asiya kutidyetsa nkukhala chete. Iyayi akukuphani, ndi tsogolo limene likuphedwa pamene popo. Moyo sukutha panopo iyayi, kuli nthawi yayitali yonena kuti zipitirire, ndipo kuti mudzapange zokupsa mukuyenera kukhala bwinobwino, mukuyenera kukhala healthy mind, body and soul. Ndetiyeni tiyambiretu panopo kukonza mchitidwe onyasa utani, mchitidwe onyasa uthe. Kulimba mtima kwa munthu mmodzi, kuyimirira ataona chinthu choyipa ndi kupangapo kanthu, kudzapulumutsa anthu ambiri. Chifukwa munthu ameneyoyo amene akupanga chiwembuyo, akamaliza kumpanga chiwembu ameneyo akapanganso wina, ampanganso wina, apha matsogolo anthu ambiri.
tiyeni tipulumutseni anawo. Maskulu, zipatala, apolisi, maneba, ma best friend, ndi ntchito ya wina aliyense. Ndipo kwa anthu amene anapangidwa chipongwe, amene munapangidwa chiwembu ngati chimenechi, simunalakwe, sinolakwikayi. You are just fine. You did nothing wrong. You did not cause that to happen to you. You did not make that person do that to you. Munthu uyo ndi amene alolakwika. Munthu uyo ndi amene ali ndi vuto. Ndipo munthu uyo ndi amene akuyenera kumangidwa. Inu tapitirizani moyo wanu, talimbikirani, ndipo muzakwanitsa, muzachita achieve zonse zomwe mukufuna kutani kupanga achieve. Tiyeni tikonze tsogolo la ana athu. Tikati ana athu tikunena ana onse, osati mwana mmodzi, osati mwana wa nyumba mwanu yekha. Ili ndi dziko lathu, ana athu, tsogolo lathu. Ndikuthokoza apolisi kundidalira ndi uthenga wamphamvu ngati umenewu. Mukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo kwambiri.